Médiku na'in 20 simu pose hodi kompleta prosesu kriasaun ba kargu xefia iha Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, INSPTL. Serimónia tomada de pose ba médiku na'in 20 ne'e realiza iha Ministériu Saúde, segunda-feira, loron 5 fulan Maiu tinan ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, bazeia ba sira-nia servisu ne'ebé iha, Ministériu iha obrigasaun hato'o informasaun ba Komisaun Funsaun Públiku, KPF, atu halo aprovasaun no ohin médiku na'in 20 ne'e simu ona pose sa'e kargu. No lei orgánika foun Ministériu nian ne'ebé iha atu hametin ka haforsa liután Departamentu Nutrisaun nian, ne'ebé sai Diresaun Nasionál Nutrisaun, hodi estabelese tan ba projetu boot sira. Kuandu servisu ne'e sira halo ona, iha, por ezemplu, Ministériu Saúde, iha obrigasaun atu hato'o informasaun ou nomeasaun ne'e ba Komisaun Funsaun Públika ninia aprovasaun, i hetan aprovasaun, entaun ohin ita halo tomada de pose ao mesmo tempo, ami uza mós oportunidade ne'e para organograma ou Ministériu da Saúde nian, atu bele fó resposta ba señór Prezidente ninia proposta, ba señór Primeiru-Ministru ninia proposta, atu bele hametin ou haforsa liután diresaun ida, Departamentu Nutrisaun nian, ne'ebé mak sai hanesan, agora daudaun sai hanesan Diresaun Nasionál Nutrisaun nian, ami mós estabelese tan unidade ne'ebé mak toma konta ba projetu boot sira, hanesan projetu boot, projetu infraestrutura, infraestrutura nian, no mós projetu sira ne'ebé mak hetan apoiu husi ita-nia parseiru sira. Entaun ita iha unidade ida-ne'e, depois ami prontu aproveita mós ba revizaun ba orgánika. Diretór Jerál Tékniku Sientífiku, Frederico Bosco dehan, ho pose ba médiku na'in 20 ne'e, bele aumenta tan estrutura ne'ebé governu aprova ona iha fulan hirak liubá. Tuir nia, knaar importante ne'ebé valór aas liu, maka atu haforsa Institutu Nasionál Saúde Públika hodi apoia Ministériu Saúde. Akompaña, ohin Ministériu Saúde tomada de pose ba kargu hanesan xefia iha Institutu Nasionál Saúde Públika nian, atu bele kompleta estrutura institusionál nian ne'ebé governu aprova tiha ona iha fulan hirak liubá. Knaar ida ne'ebé importante ba ohin presiza reforsa iha Institutu Nasionál Saúde Públika nian, maka bele sai hanesan think tank ou apoiu ba Ministériu da Saúde em relasaun ho fornese informasaun sira. Nune'e mós ho pose foun ne'e, atu kompleta liután estrutura, hodi bele funsiona di'ak liután, atu atinje objetivu ne'ebé mak iha. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.